khe thwi rwnai chwng review maniya. Maniya, maniya. Oi, nang khe thwi rwnai chwng review maniya. Maniya, maniya. Oi, nang khe thwi rwnai chwng review maniya. Maniya. Marinai, marinai. Cholenai. Cholenai, cholenai. Choba kotor cholenai. Cholenai, cholenai. Manmona. Mansina, mansina. Thwi rwkhe thwi rwnai chwng review maniya. Maniya, maniya. Chwng review maniya. Maniya, maniya. Oi, nang khe thwi rwnai chwng review maniya. Maniya. Borok chwngno 48 ghonta rwo, hinkhe aboni bisingo report phaimani si review sing phio taisa. Hinkhe chwng review no manwi chwngno jekhe pass ma khainai, bai baksa chwngno pass ma khainai, chwng jephano pass wngnani si kok bwle chini jotono all student je back phainai fail wngnai borok jotono pass si ma khainai. Tamo borok teisa review hinwi khaiphi hinkhe chwngbo accept khailiya. Jodi chwngno pass si nango. Aste review si review phaibi wngkhe chwng amono mane maya sa. Jodi si chwngno pass khainani lon ya, jodi si chwng jise kaso sin kaso chwngno jodi si pass khaiya hwnkhe mane pass khaiya hwnkhe chwng thwi phano rina nangkhe rinai, langma phano rina nangkhe rinai. Oro chwng langma bo sacha mano, thwi bo ri mano. Chwng petrol rwi chwng sachwng ubo khai mano, malaini kwrwi. Hai khe norok tini mo hai khe lahar Bo call khai mani, call receive khaiya. SDM ni bo norok information khaina naimani borok kunu phano oko khailiya. Khailiya sir. Hai khe norok mo hai khe meng tai sal bwswk norok mo hai khe lahar achugwi tongnai? Chwng je chwngno pass khaiya se chwng omo khe khai ma tongnai kho sir. Je review rok se kasuma se kasunai jodi se chwngno review se amo Ratan Lal na chwngno review se hopi tong khe Ratan Lal na bo chai baksa achugwi exam marinai sir. Chai baksa khe marinai chwng twma subject ri bo baban marinai. Hai khe norok ni bisingtwi tabo je o pass wngwi thangnai rok, allowed wngnai rok, exam achuk yai ba por yaui allowed wngnai rok no le norok tamo kok rohornani muchung, tamo message hornani muchung norok khuktwi? Pass wngnai rok je back phaiya, review rok wngya, borok jodi si pass wng thangnai rok fail wngya karwi. Borok pass wngo hinwi hain thangman bai wngya. Mane just jan jan problem bwle sir. Hinkhe chini problem bo chwng, bong problem bo chwng chubanai, chini problem bo borok ma chubanai. Borok pass wng kharwi tamo chuknai ba sir, borok bo chwngno chuba nang bwle. Phaisi phailaiya. Kisa chubana nango. Hai khe Omo ang kisa request khai bongno je pass wngnai no chwngno kisa chuba di hinwi. Hai khe o jaga o je allowed wngnai rok, exam riyaui allowed wngnai rok, kebo phano norok ni o jaga o chubachu phailiya? Phaio masa musu, o baksa to phaisi phailaiya, biyang thang gasuk satro, 25 jona rok chini school ni 10 candidate pass wngmani 25 jona phaisi phailaiya. Masa magnwi, sotkora dui jon, ek jon omo hai. Tini masa tong khna pass wngnai. Phaisi phailaiya, borok kisa chwngno chuba nangmani. Borok pass wng kharo wng glak bwle sir. Kisa chwngno chubachu nango chwngbo. Bong problem chwngbo nainai, chini problem borok bo naithwng. Hai khe Omo bongno se request khaio ang aswk kok. Hai Hai khe choba kotor cholenai. Choba marinai. Jai Baba. Jai Baba. Choba bijay hobe. Choba bijay hobe. Maniya, maniya. Cholenai, cholenai. Joto rwng swrwngnai lukurokno kaisa saklaimung Tuidubari Higher Secondary School ni wngwi chwng Sombar 9 tarik 8 mas 2021 ni simi 24 ghonta jora tei chini lahar kasumung cholenai. Ang koinani muchungo Tuidubari Higher Secondary School ni wngwi chini o lahar kasumungo chwngno chuba phaina bagwi joto Tiprasa rwng swrwng bodol tei lukurokno. Oboni bwkhak tei ang koinani muchungo jotono no hambai. Hai khe norokni o road block o bwswk ghonta ni bisingo ba bo hours ni bisingo norokni o road block phiyokjaknai? 24 ghonta ni, 24 ghonta jora tei chwng cholerwi tongranai. Aswkni bisingo chini oboni kunu result phaiya khe chwng 48 ghonta o phano thangnai. Hai khe norok tabuk norokni kobokmung ba Tiprasa nai hamkrai ba Tiprasa bodol rok, Tiprasa rwng swrwngnai bodol, mohai rokno norokni kobongmung ba norokni bwswngtwi kokduk blai rimani rok twde tongkha? Chwng tangsuk jora tei director no wainwi waitham borokno application rwkha. Phiya ba tini SDM no bo phone khaiya, bo phone bo receive khaiya. Tei bini aro unreachable khe ton tonikha bo. Aboni pore last o tei bisa call khlai naikha, bo aphuru sakha, phai mankhe phainai hinwi se sao, phiya ba phainani bo kunu kok saya. So chwng oboni bagwi no teibo joli laimani phaikha rwng swrwngnai rok. Chwng sombar ni simi 9 tarik 8 mas 2021, o sal ni simi chwng phungni 6ta ni simi chini lahar kasumung chwengnai 24 ghonta jora tei. Aswk sino borok kunu step ba kunu statement chwngno riya hinkhe chwng 48 ghonta phano tongnai, 72 hours, 72 ghonta phano chwng tongnai. Haikhe norokni mo press meet ni bisingtwi ba norokni kokdukni bisingtwi tabuk government jotono all khainani hinwi gosiwi thangkha hinkhe norokni road block ni kok sahorjakmani ba kokduk blai rijakmani obo norok lor saina naida? Jotono no pass khlai rwnai hinwi sorkar, government, Tripura board borok announce khai rikha hinkhe chwng chini lahar kasumung ror sai nanai. Hai, শিক্ষা পরিষদ হায় হায়। হায় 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 হায়। শিক্ষা দপ্তর হায় হায়। হায় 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 হায়। রতন লাল নাথ হায় হায়। হায় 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 হায়। শিক্ষামন্ত্রী হায় হায়। হায় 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 হায়। National power! We want justice!